es itu kenapa suka bikin batuk? Misalkan gue punya anak nih, istri gue ngandung, boleh nggak pas minum es Paham. istri gue langsung Iya, anaknya langsung terkenal banget ingusan? orang tua kita dulu bilang gara-gara es terus Iya, gitu kan, gitu, ngomongnya gitu. Bener. Nah, iya paham. Tapi gini, aku nggak pernah mau mitos-mitos itu sebenarnya lahir dari kepedulian atau kasih sayang orang tua kita. Cuma bedanya kurang ilmu aja gitu. Tapi sebenarnya maksudnya care es terus. Nah, pasti banyak yang nggak tahu bahwa batuk pilek itu belum tentu gara-gara flu. Kalau flu sendiri ya pasti bukan gara-gara es, jamin flu itu gara-gara virus. Dari udara.